Удратул ГӀуради вукӀинчӀищха, рахӀимагьуллагь, нилъее жиндир баракат щваяв. Гъов вукӀун вуго цӀакъ хӀалимав чи. ХӀасан устарас гъосухъе хъвараб кагъат буго, къуддиса сирругьу, Удратила дир эменилан хъвалев гъос. ТӀад цӀикӀкӀар ругел вукӀунатила гьас гъосаса ав, жуго уважение хӀисабалда авулев вукӀунатилаха. Я дир эменила, Удратила, ун хъвалев ХӀасан устарас гъосухъе. Жинда рагӀанила духъе рачӀунел ругин гӀадамал, цинги дуда аскӀов эз хъалиян цӀалеб бугин, гьекъон рачӀунел ругин, гӀадамал какун гъибат гьабулеб бугин. Гьедин дур адаб тараб жо эз гьабулеб бугилан рагӀанила жинда. Цинги кинабниги мажлисила жинда жаниб пайда боси яги пайда кьей гьечӀеб, фагьува абтаруила, гьеб мажлис бугила Аллагьасда цеве щвараб къоялъ нилъеда кӀал гьекъезе бугеб мажлис. Мажлисда гьанже, нилъер гьаб жо мажлис бух. Бокьараб данде руссин гӀодов чӀей, жинда жаниб я пайда кьейи, я пайда боси. Цоябниги жаниб гьечӀеб, гьеб мажлис, гьеб гӀодов чӀей, гьеб бугила Аллагьасда цеве щвараб къоялъ нилъеда кӀал гьекъезе бугеб, цинги квеша мажлис бугила гьеб. ЛъикӀаб мажлису салихӀ, лъикӀаб мажлисалъ 2 миллион квешаб мажлисалъул мунагь чурулила. Гьеб лъикӀаб мажлислъун букӀине кканани, гьеб мажлисалда жаниб букӀине кколила, гьеб гӀодов чӀеялда жаниб я пайда кьейи, я пайда боси. Гьеб кӀиялъулго цояб букӀине кканани, чиясда жанир рукӀине кколила, Аллагьасул кӀиго батӀиял сипатал ругила, цоял жалалиял, цоял жамалиял. Ай, гурхӀулев, мунагьал чурулев, тӀаса лъугьунев, хӀалимав, хӀеренав, цӀоб лъолев. Гьал жамалиял сипатал, рецӀел босулев, цинги гӀазаб кьолев, гучав, гьал жалалиял сипатал. Гьал кӀиго батӀиял ругила Аллагьасул сипатал. Гьал кӀиялго сипатазул доля, бутӀа букӀине кколила чиясда жаниб. Цояб бугонани, фалжалалу сирфу накъсун, валжамалу сирфу накъсун. Цояб бугонани гьеб жо мукъсанлъи бугила гьеб жо. КӀиябго букӀине кколила жаниб. Элъила, гъоб, мун цӀакъ гӀадамазе хӀеренав, хӀалимав чи вугила, гъол аскӀор рачӀарал чагӀазе замечание гьабейила гъозе. Ле, дол бегьуларо гьедин. Ам насихӀат гьабейила, ритӀизарейила, замечание гьабейила, бокьухъе риччарихъан тогейила, гьедин дур адаб толеб бугин аскӀор рачӀарал чагӀазилан рагӀанила жинда. Амун хъвалеб буго гъосха. Нилъгицинги батӀаго гӀалимчи вукӀин кколаро, дибир имам вукӀин кколаро. Нилъер динго насихӀат буго. Замечание букӀин ккола, рокъобги букӀин ккола. Гьанже росасе чӀужуялъугицин букӀин ккола замечание. Эбел-инсуе лъималазулгицин букӀин ккола замечание. Дица гъоб буго датавуйин авил жо. Гьанже гъозулгицин букӀине ккараб мехалъ замечание, цогиязул суалго букӀинищха? Кин букӀин кколеб абунани, рокъотӀа, питна кколареб къадаралда, адаб толареб къадаралда. Гьанже жакъа нилъ жанир ругел заманалда замечание гьабичӀогоги гӀолареб, гьабизеги цӀодорго гьабизе кколеб заман буго гьаб. Щайгурелъул гӀадамал руго чӀухӀарал, гӀадамал руго жалго жодода лъикӀ рихьарал, жинда жо лъалин ккарал, жагьлул мураккаб абулаха, жинда жо лъалареб, лъалареблъиги лъалареб, кӀиго лъангутӀи данделъарал. Гьеб мехалъ гъоб лъаларев чиясни лъалареблъи лъалеб бугеб мехалъ гъос цӀехеларищха лъалев чиясда? А лъалареблъиги лъалеб гьечӀеб мехалъ гъос цӀехоларо. абураб замечание гъос къабул гьабуларо. Гьелъ гъодинаб заман, гъодинаб чи гӀемераб заман бугелъул, замечание гьабизе ккола цӀодорго. Кин? Мисалалъе, гьанив вачӀарав цо гьитӀинав гӀолохъанчиясда яги лъимералда яги жиндаса гьитӀинав чиясда: «Ле, вац, дузаб как кин балеб бугеб, гьаниб мугъги къотӀи бахъун балеб жойищин как букӀунеб?» абун, цадахъ гьасие рагӀизеги гьабун замечание гьабунани, гъосие гъоб жо бокьуларо. Яги цо хӀатӀил кишал гьадин лъезе ккола, суждаялда араб мехалъ дуца гьадин лъолев, дур как бегьуларо, гьелъ как бецӀизе а, вац, абунани, гъосие гъоб жо бокьуларо, къабул гьабуларо гъос гъоб. Гъосда отдельно, гӀадамал нахъе араб мехалъ, яги цо рахъалдеги вачун, батӀа ватараб мехалъ, гъосда: «Я, дир вас, гьаб цо дуе замечание гьабиздани дуда мекъи бихьилищ?» ЦӀикӀкӀарасде батӀалъи гьечӀо, гьитӀинас цӀикӀкӀарасе буго, цӀикӀкӀарас гьитӀинасе гьумукъ. Цинги гьадинаб жо бихьулеб буго жинда, дуда гьаб жо лъан гьабулеб жойищ, лъачӀого гьабулеб жойищ? Гьаб жо бугонани, нилъер как бегьиларо гури гьаб. Гьеб жо щай цо мухӀкан гьабулари, цӀехолари, дида гьадин рагӀун букӀана. Абун, насихӀат, фалдихӀат кӀиго жо букӀуна. НасихӀат тӀадаб жо буго, фалдихӀат хӀарамаб жо буго. НасихӀат кколаха замечание, жиндир нухдасан къабул гьабулеб куцалъ гьаби. ФалдихӀат ккола гъобго замечание гьабун чи суризави, къотӀи чӀвазави. Гъолъул цоги гъо замечание гьабулеб мехалъ, дица дунго гъосаса лъай бугевлъунги вихьун, лъикӀавлъунги вихьун абунани, дос доб жо къабул гьабуларо. Щай, дуда жаниб бугеб мунго лъикӀавлъун вихьи, чӀухӀи, доб жоялъ Аллагьас биччаларо дос доб къабул гьабизе. Дуда жанисан добе уна доб. Досул нафс квешезе чӀола. Гьав квешезе данде бахъунгутӀизе ккани чиясул нафс, замечание гьабизе ккола рокъотӀал абула холда. По мере. Къадар, заман, бакӀ, чи вихьун букӀин ккола замечание. Дов чиясул тӀабигӀатги лъан, гӀамалги лъан, досасе мун лъикӀги вихьичӀого, гӀадамазда цевеги гьабичӀого, Аллагьасе гӀоло, дурго, дуего гӀадин досиеги лъикӀлъи бокьун, гьедин гьабизе ккола замечание. Цинги хадубги дица имамзабаздаги абун букӀана, МухӀаммад Рузманздаги абизе батила, абунги букӀун батизе бегьула, гъов нилъер имам, районный имам, полпред, заммуфти, муфти, гьадинаб тартиб буха, линия буха. Гъоб росулъ бугеб, машгиталъул букӀаниги, мадрасалъул букӀаниги, цо диналда хурхараб проблемаялъ решать гьарулел чагӀилъидал гъаб линия, гъоб через лестницу перешагивать гьабизе бегьуларо. По правилу букӀине ккола гъоб. Гьасухъе а, гьас тӀубайчӀунани гьасухъе вачӀа, гьас тӀубайчӀунани гьасухъе вачӀа, гьадин букӀине ккола гъоб. Элъ прямо муфтиясухъе, кӀудиясухъе кӀанцӀуге чи. Цинги гьанир. Я. Ругищини? КӀанцӀулел руго, гъоб замечание нижее щун, нижеца абулеб жо, нижеда абулев. Мун районалда хӀалтӀулев гьечӀоха. Мун хӀалтӀулев вукӀани, гьанив вачӀинароан гури. Почему ты не решаешь вопросы жамагӀата? Правильно же говорит. Элъ гъоб къургӀумун нилъеца цинги нилъедаго жани тӀубалеб жо гьанибго решать гьабизе. ТӀубалеб жо нилъеца цинги итлъун цадахъ имамгун гъуре итлъина цо лъайги цӀикӀкӀараб, авторитетги цӀикӀкӀараб, гӀакълуги цӀикӀкӀараб бакӀалде дагь хадур итлъина. Гурогун, Дагъистаналъ чи ватарщинав чи цо чиясухъе кӀанцӀун, это же большая нагрузка. Цо кӀебзе, эб жо гӀадат лъидал эб жо. ГӀадлу хвезаби лъидал эб жо. Цинги гьедин по правилу гьабе абулеб жо, ниж батӀаго хӀаллъиларо, хӀалихьалъиларо. Цинги жиндир нухасан гьабе абулеб жо. Цоги-цоги районасан рачӀуна, нилъ районаса рагьичӀо, гъоб гӀарз бачӀун гъобеха. Хадубги, гьанже нилъеда, нилъер гӀумрудул ахир лъалареб жо букӀунеб буго кутакалда. РухӀ бахъиялда гьоркьоб битӀунищ ккелев чи, мекъийищ ккелали, гьеб жо Аллагьасда гуро лъалареб жо букӀунеб буго гьеб. Гьеб чӀахӀиял вализабицин хадубги гъолареб, бищун кутакалда Аллагьасдаса хӀинкъарав чиги, ЦӀикӀкӀун гьеб рухӀ бахъиялда гьоркьоб мекъи ккелалде абун хӀинкъулел, чӀахӀиял вализаби ракӀ кьвагьун холеб, гьеб бищун чи хӀинкъулеб бакӀ буго гьеб. Щай абуни, гьадаб бакӀ буго гӀумрудул хӀасил гьабулеб бакӀ. Дуца гӀумруялъ гьабураблъун бугеб бизнес цӀаги ккун бухӀанани, гьелъул щиб букӀун гьесинги? Дуца ахираталъул бизнес, ахираталъул даран-базар, ахират рухӀ бахъиялда гьоркьоб мекъи кканани, бухӀараб жо ккола, цӀагилъун бухӀараб жо ккола. Щай? Гьагъав чи, Аллагьас цӀунегиха гьедин рухӀ бахъиялда гьоркьоб мекъи ккеялдаса, капурчиго гӀадин, даимго жужахӀалъув вукӀунев вуго, гӀумру гӀибадат-диналда ананиги, нагагьлъунда рухӀ бахъиялда гьоркьоб мекъи кканани. ГӀаксалда, рухӀ бахъиялда гьоркьоб битӀун кканани, кигӀан гӀемераб заман бананиги, ахиркъадги жужахӀалдаса къватӀиги рахъун, букӀине кколеб мунагьазухъ гӀакъуба, жазаги гьабунха, къватӀире рахъун алжаналъеги ритӀулел руго. Гьанчи кколищ, букӀунищха рухӀ бахъиялда гьоркьоб мекъи ккезе гӀумру гӀибадат-диналда арав чи абунани, букӀунеб буго гьес. Кколищ гӀумру гӀасилъиялда арав чи битӀун ккезе абунани, букӀунеб буго гьес. Возможно. Гьелъие цо кӀиго мисал. Цо, гьанже Аллагьасул вализаби рукӀунелъул батӀи-батӀиял, будалазабил абун гьелъ абулар, риджалал, автадал, акътабал, гъавсал, будалаал, вализаби рукӀун батӀи-батӀиял. Щибаб иш тӀадкъарал. Цоял цинги гӀадамал тӀоритӀулел, муршидзабил абун гьелъ рихьула, гьелъ устарзаби. Цинги цоял къутӀул балаилан балагьал тӀаде цӀалел, гӀадамас балагь нахъчӀваялъе Аллагьас сабабалъе тӀамурал. Щибаб жоялъе сабаб букӀунлъуха. Гьанже гьагъал, дов Жунайдул Багъдадилан кӀудияв вали вукӀун вуго. Гъов дова Багъдадалда машгиталда жаниб, жиндирго гӀитикафалда щукӀараб гӀибадаталда гӀодов чӀун вугеб заманалъ, Аллагьасе вуссунги заманалъ, цо чи вачӀун вуго, къерун нуцӀагун машгиталда жаниги вачӀун, тахӀиятги бан, асда аскӀов вачӀунго цӀан битӀун. Асда: «Ассаламу гӀалайкум, я Абал Къасим», – ила абун, асда Жунайд Багъдадиясда кличкаха Абул Къасим. Асда цӀарги абун, тӀоцеве вихьулев чиясда цӀарги абун, салам кьун вуго асда. ГӀажаиблъун вуго гьасда жиндир цӀар щибдалъа, щиб киндалъа. Ас абун вуго, жив вугин будалаъзабазул цояв. Ва Аллагьас вализабазул тайпайищха будалаъзаби? Нужеда рагӀун будалаъзабил абул чагӀи? Будалаъал. Гъозул цояв вугин жив. Гъозул букӀунеб гьавулха гьанже хасаб къадар, гьанже ункъо чи щукӀунев, анкьо чи щукӀунев будалаъзабазул дуниялалдаха цояв тӀаса анани, гьанже вачуна цояв лъезе кколев гъоб бакӀалда вукӀине кколевха, количество мукъсанлъизе бегьулареб къадарха. Жив метер хвезе вугин, жив, абун гъосха. Дуца гьаб жиндир халгӀатги, гӀансаги, дуца кьейин пуланаб бакӀалда кафеялда, гӀадамазе, гьокъолел, кваналел, кеп-гьоркь гьабулел чагӀазе кечӀ ахӀизе цеве вахъун чи вукӀунарищ? Гьагъав чи вугин пуланаб кафеял хӀалтӀулев. Гьев чиясухъе передавать гьабейин, жинде саламги бицейин гьесда. ГӀажаиблъун вуго гьав. Вагь, мугъаннил авал гьанже кечӀ ахӀулев чи кочӀохъанха. Гьарин гьасаб валилъи лъихъе передавать гьавулеб бугеб? Гьанже вукӀаниги, гъовги ун вуго, гъовги гъос абухъе нахъизе къоялъ хун вуго, живги дуца вукъин. Пулан бакӀалда асе васиятги гьавун. Гьавги вукъун вуго, гьав дов чиясухъе дов кьезе унеб мехалъ, данде вачӀун вуго гьадав чи. Цо чи вачӀун, данде вачӀин вачӀун, гьобго хӀалалъ асе саламги кьун, Абу Къасим асе цӀарги бицун абун вуго, гъоб жиндихъе кьейилан абун духъ тараб жо босизе вилълъанин жив. Нужеца хӀисаб гьабулеб бугеб жоялъул. Жиндихъе кьейин абун духъ тараб гӀансаги халгӀатги босизе вилълъанин жив. ВитӀанин живилан абун вуго асха. Вагь, мун щулев, пуланаб кафеялда вугев кечӀ ахӀулев чи вугин жив. Вагь, гьадухъищха аб кьезе бугилан, уйин. Жинда щиб жо лъаларин, живин кафеялда гьеб жо, гьеб хӀалтӀиялда вукӀанин, жин Аллагьасул рахъалъан гьатифал жиндихъе ахӀун бачӀанин, пуланав чиясул бакӀалда мун будалалъун толев вугин. Жидуаса нахъе вилълъанин, доб хӀалтӀиги жибго танин, тавбуги гьабунин, тавбалъул черхги чуранин, ва гӀасилъиялда букӀараб ретӀелги хисанин, жо Аллагьасдеги вуссанин, Аллагьас малъараб гьабизе, гьеб босизе Аллагьас витӀанин хажив. Нужеда бихьулеб буги Аллагьасул хӀукму кин билълъанхъулеб бугебали. Цинги гьеб жо ккун буго гьезулха. Цойги къиса. Муса авараг гӀалайгьиссаламасде вахӀю рещтӀун буго: «Мусайила, пуланаб росулъ тезинха тӀидив. Цо Аллагьасул вали хун вугин, жиндир вали хун вугин», Аллагьас вахӀю рещтӀун буго гъосде. «Гьадасде жаназалъул как базе ай. Жиндир валиясде жаназалъул как базе ай, мун дуе тӀидив». Щун вуго гъов чи доб росулъе, тӀидив вачӀун вуго, вачӀин-вачӀун цӀехун вуго гӀадамазда. Гъоб росулъе щвараб мехалъ щибниги хвалил признакал, гӀаламатал ратун гьечӀо. Я квер кьутӀа данделъарал гӀадамал, я магӀирукъ, я зигара гьабизе рачӀин ун чагӀи, я хобухъулел чагӀи, щибниги хвалил признакал ратун гьечӀо. ЦӀехун буго, цоязда лъалеб батун гьечӀо, чи хварабищ лъалеб батун гьечӀо. Цояз цӀехун буго, хванин жайин цо, кив хварав? Исе вукъизе вукъичӀин дова свалкаял мусоралда рехун вугилев. Ва щай нужеца мусоралда рехарав? Гьеб гӀумру гӀасилъиялда, пасикълъиялда, гьекъел-мехтелалда, хъахӀбалъи-цӀогьалда арав чи вукӀанин, нижеца гьединав чи вукъицин вукъичӀин дова свалкалда рехун тани, чуричӀого вукъичӀого свалкалда рехун тани. Вагь! ГӀажаиблъун вуго Муса, ягъарин, жиндир валиясде как базе айин абун Аллагьасги витӀулев. Гьазги гьаб жо бицунеб. Гьаб хӀикмат щибдайин? Улъун вуго дове, ватун вуго свалкалда рехун хварав чи вукъичӀого. Вачун вуго гьадавги, чурунги вуго, мусруги бан вуго, вукъун вуго, жаназа какги бан вуго, иш тӀубан вуго гьасу. Гьанчи Аллагьасда ун вуго, я БетӀергьан Аллагь. Муса калимуллагь ишха Аллагьгун кӀалъалев чи. Муса авараг гӀалайгьиссалам. Дида гьадинаб хӀикмат бихьана, дуца дун дур валиясде как базе витӀун вукӀана. Дида гьев чиясе гьадинаб сипат гьабуна гӀадамаз, дида гьавги свалкалда рехун ватана. Гьалъул хӀикмат щибин? Аллагьас абуго Мусайин, дол гӀадамаз дуда бицараб жо битӀараб бугин. Гьев вукӀанин гӀумру гӀасилъи-пасикълъиялда арав чи вукӀанин гьев. ГӀумруялъул ахиралда, холеб мехалъ, гьес абунин, жинди жо къечон вугин гьекъезе лъим кьейин. Гьесие гьекъезе лъим кьолев чи ккечӀин. Гъов нилъеда лъан букӀине, чи холеб мехалъ хвалда гьоркьо къечолей гӀоло чи. ГӀадан вукӀа, хӀайван вукӀа, рухӀ бугеб жо къечолей рагӀула кутакалда. Гьагъа бакӀ букӀунеб буго бищунго иблисалъ, доб гьадаб бакӀалда чи мекъи ккани гӀумруялъ гьабураб жо бухӀулищха? Иблис бищун кутакалда хӀалтӀулеб бакӀ. Гьадаб бакӀалда балчӀун ягӀула иблис, гьекъезе лъимги босун, гъо чиясе мун къосанани, капурлъани Аллагьасе ма дица дуе гьекъезе лъим кьела абун. Кутакалда къечолеб бакӀ рагӀула. Элъ рагӀула гъоб, нужехъги батила гӀадат, нижехъги буго, хъолеб мехалъ жоялъул мукъукъиде лъим тӀолеб кӀалги гьакӀазабун бугищ нужехъ гӀадат? Хъолеб жоялъул мукъукъиде лъим тӀолеб гӀадат бугищ? Гьеб рагӀула гъолъул магӀна. РухӀ бахъиялда гьоркьоб къечолеб букӀин. Гьанже тӀахьазда хъван букӀуна, къечалъул гӀаламатал загьирлъанани, дов чиясе гьекъезе лъим кьезе тӀадаб бугила холев чиясе, рухӀалда варав чиясе гури, гӀаламат загьирлъичӀонани суннатаб бугила дос гьекъезе лъим кьей. Гьединаб кӀвар бугеб жо буго. Гьанже Аллагьас абун Мусада гьев чи къечалъ холеб мехалъ лъим кьейин абун, гьесие лъим кьолев чи ккечӀин. Гьедин хвайин танин гьезев, свалкалда рехизе вукӀине. Гьанже гьеб бакӀалда гьев чияс тавба гьабуни. Гьеб бакӀалда гьанже лъилниги кумек щвараб гьечӀеб мехалъ, мултӀарилав капурав вугони чиясул дугӀа къабул гьабулеб жо бугила, дарман къотӀарав чи вукӀунари, лъицани кумек гьабичӀо. Только надежда у тебя на Аллаха. Аллагьасе кӀанцӀарав чи. Гьев чи Аллагьас къабул гьавулев вуго. Гьев чи жиндихъе кӀанцӀанин. Гьес абуни, БетӀергьан Аллагь, гьале гӀумру гӀибадат тун, дин тун, гӀасилъи палъикълъиялда анил жиндир. Цо къоялъ дуца жив я кваназе кьечӀого, я гьекъезе кьечӀого течӀинха. Гьале жинца гӀадамазе гьабураб жоги букӀинчӀин, гӀумралъул ахиралда гьекъезе лъим кьела амрат кьечӀила гьаз. Дир гьаб гӀумралъ гьабурабщинаб мунагьалда ракӀги бухӀанин. Дун дудеги вуссанин, дир тавбуги бухӀанин, дун дарман къотӀун духъе кӀанцӀанин. ТӀаса лъугьайин, гурхӀайин, мунагьал чурейин, абун гьаранин гьев чияс. Жинца гьесул дугӀаги къабул гьабунин, тавбуги къабул гьабунин, мунагьалги чуранин, гурхӀизеги гурхӀанин, жинца гьев жиндир вализабаздаса валилъунги гьавунин. Гьале гьадинаб жо букӀунеб буго, нилъ хадугъулареб, элха гъов чи жиндасаго цоги чи гӀодовегӀан вихьизе, гъосас жив лъикӀ вихьизе бегьулей гьечӀе, щай, лъикӀав квешав чи ватӀа гьавизе лъалеб бакӀ гӀадабали хӀухъелда гьоркьоб. Аллагьас кинавниги нилъер устарзабазеги, эл рокьузеги, эзе рокьезеги, кинавниги муъминчиясе хӀуснул хатимат, хвалда гьоркьоб битӀун ккей ризкъилъун гьабейгиха. Гьелде нилъ рачунеб гӀамалги Аллагьас нилъее тавфикъ гьабейги. Нужедасаги Аллагь разилъаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.